Ez bet darempredoù diaes gant ar veleien, met e Gwineventer o doa kavet un diskoulm hag a c'houezan ket eo bet kavet e lec'h all. Etre ar re 'vet o talc'hañ salioù bal, me gav din 'vet o tri di bennak hag ar re anezhe e Gwineventer hag ar veleien, da poent-se 'vet ur person evel-just hag er c'hure. Hag va-unan 'meus ket kavet anezho, met kaout a rin anezho, em eus gwelet er c'hontrad graet etre ar veleien hag ar re a zalc'he er sal bal. Hag e veze lakaet fraezh an traoù sinet ha tout, hag a veze lakaet, hag neuze penn-kentañ bloavezhioù 60 c'hoazh, e vefe bal nemet pemp sulvezh e-doug ar bloavezh hag ec'h echufe ar bal d'hanternoz. N'eo ket da ener da netin evel ma oa e lec'h all. Hag an dra zo bet graet e-doug meur a bloavezh. Bon, a zo un dra all. Marteze a-raok bet o bet cheñch-blev e Kenetrev, 'ouezan ket, met da poent-se e vez graet c'hoazh. Hag ez eus souezhus. Pa vez gwelet ar pezh a oa lakaomp e Berven pe amañ e Lesneven pe e Plouider. Ya. Hag n'eo ket eno ivez a doa bet, n'eo ket bet aotre pa oa bloavezh 50 ar re bet war-lerc'h ar re oa en Aljerie, soudarded an Aljerie zoken, diwezhatoc'h. O doa ket bet aotre da ober er bal e Gwineventer oa pe ket en eus kaet barzh al levr. Hag evel-just eo bet maread a dud peogwir ar veleien doa graet brud da lavaret e oa difennet dont da zañsal. Hag e oa bet spontus nag a dud oa bet aze hag gant ar c'houlenn adarre e vije graet bruderezh gant ar veleien. Mont a ran da lenn deoc'h amañ barzh al levr al lizher just a-walc'h diwar-benn an difennoù e bloavezh 32. Alors setu dañsoù ha pourmenadennoù en otokarr. Voilà. Bon, diwar-benn holennerien a gavo amañ ar pezh en deus an aotrou 'n eskob disklêriet en e semaine religieuse, hein, dre oa pet, lavar deomp petra oa semaine religieuse? Er gelaouenn. Bep sizhun, hein, bep sizhun. Ya, ya. Hein? Poent oa dougen al lezenn-mañ leun a furnez. Abaoe un nebeud bloavezhioù ez eus savet a bep tu en eskopti salioù dañs hag a ro tro da bep seurt dizurzhioù euzhus, euzhus a zo spontus, hag a zo e gwirionez lec'hioù da goll ar yaouankiz. Eno, an dañsoù peurvuiañ, peurvuiañ zo an aliesañ, a zo divodest, n'eo ket modest, modest, divodest. E pep doare, e pep doare. Pep doare Spagn. Eno ouzhpenn ar baotred hag ar merc'hed yaouank a gemer ar pleg da vezañ direspet, direspet, ar respet, ha divergont-tre kenetrezo. Voilà. Mall bras eo, hein, mall poent eo, quoi, hein, dougen er reolenn bennak evit diarbenn, mont a-benn da, stank an hent. Diarbenn an droug-se a venn, brezhoneg mat eo ganto, hein, n'eo ket brezhoneg belleg, a venn en em skignañ, en deus c'hoant quoi, en em skignañ, E pep lec'h o koll ar c'horfoù koulz hag an eneoù. Setu ma tougomp ar reolennoù-mañ. Da gentañ, diwar-benn an dud a zalc'h ar salioù-dañs. Ar salioù-dañs a fell deomp da gondaoniñ eo ar re a oar kustum d'ober eno dañsoù-noz, dañsoù da sul ha n'eus forzh peseurt dañsoù all er-maez eus an eureujoù. Neuret, dimeziñ. An dud a sav ar salioù dañs a dle bezañ kemeret evit tud ar gwall egzampl, egzampl fall, gwall egzampl. Hein. Pec'herien publik dirak ar sakramañchoù. Rak-se, hein, setu, da gentañ, absolvenn ebet, l'absolution, absolvenn, hein, na vezo roet dezho. Betek m'o devezo anzavet dirak testoù, devant témoin, o deus graet labour fall ha prometet ha sinet war ur paper da lenn er gador, er gador la, la chaire à prêcher, ne vo graet mui en o zalioù an dañsoù difennet. 32. 32. Met padet eo betek 60 er chennoù da c'houde. Da eil, da eil. Pa vezint e dañjer a varv, ne poent an dud a zalc'h an salioù dañs, difennet, ma tisklêriont dirak testoù o deus keuz, keuz, o deus keuz. Testoù, temoin. Ha soñj mat da zilezer pelloc'h an dañsoù difennet, a vezo gellet reiñ dezho ar sakramañchoù hag o hanteriñ gant pedennoù an Iliz, met gant nebeutoc'h a enorioù. Nebeutoc'h a enorioù memestra. Memes gant arc'hant, gant arc'hant. Da drede da c'houde-se. Ma varvont, ma varvont, marv quoi, ma varvont, a-raok bezañ diskouezet kaout keuz, ne zeio beleg ebet d'o enteramant. Beleg ebet. Pevare, o bugale a chom ganto en o zi, n'o deo enorioù an iliz nag evit badeziant, nag evit an eured, nag evit an enteramant, ar vugale zoken. Sklaer an traoù. Alors, an eil da c'houde-se, diwar-benn an dañserien, bremañ c'hwi neuze. Hag an dañserezed a ya d'an dañsoù divennet. Da gentañ, ar re-mañ en, en em laka eno e dañjer da gouezhañ o-unan e pec'hedoù bras. Hag ouzhpenn-se, o gwall ekzampl a sikour delc'her er vro er c'hiz fall hag a zo sur da lakaat a-leizh a eneoù d'en em goll. Abalamour da se, goude ma vezint bet avertiset ha kenteliet, div pe deir gwech e vezo refuzet dezho an absolvenn ma kendalc'hont da zaremprediñ ar salioù dañs a zo anv anezho uheloc'h. Da eil, ar re a laka ar muzik da vont en-dro er salioù-se a vezo graet heñvel dezho, c'hoarierien akordeoñs hag all. Da peseurt eo maread akordeoñs? Boest an diaoul. Hein? Boest an diaoul, boest an diaoul. Da c'houde, da drede, difenn a reomp ivez ken ken sirizal, ken sirizal, ken strizal, strizal, mont d'an dañsoù graet er gêr etre familhoù, pa vo graet eno an dañsoù divodez a c'hiz nevez skignet er salioù publik. Voilà. Ha da bevare, deiz an eured, e vo gellet ober un dañs bennak. Deiz an eured. Un dañs bennak. Hag er-maez kement ma vo posupl, ha gant ma vo graet morse an dañsoù a c'hiz nevez, atav divennet dre ma 'z int atav divodest a-grenn. Penn-da-benn. Voilà. Ha bremañ neuze diwar-benn ar pourmenadennoù en oto, en oto. An dud yaouank a ya da bourmen en un oto e ma vije ar gerent ganto ha berniet mesk-ha-mesk, n'eus forzh penaos, en em laka hep douetañs e dañjer da gouezhañ e pec'hedoù bras. Ar memes reolenn eta a ranko bezañ heuliet evito, evel an hini a zo da heuliañ evit ar re a ya d'an dañsoù divennet. Avertiset e vezint ha kenteliet div pe deir gwech, ma kendalc'hont an absolvenn a vezo refuzet eo. Ne gondanomp ket ar pourmenadennoù en otokarr pa emañ ar gerent asambles gant o bugale. Memestra eo Daoust daoust hag ez zo bet kalz a dud gant keuz. Ha keuz, ben, ket memestra e, e c'hellen ket bezañ... Memestra, mont, mont mervel hep kaout ar sakramant memestra. Spontus. An dud a noa aon. Ya, ya, hag a vez, hag a vez, an ivez bet o tañsal lakaomp da varac'h, hein, em eus klevet hag a vez anvet o deus barzh ar gador an iliz, lavaret ba n'emañ nem zo bet zo bet disul paseet o tañsal da tu ba de ket propr dit an da da gerc'hat da gomunion goude-se quoi. Non, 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 non. Hag e vije roet an anaoù dirak an dud quoi. Ah, ya, ya, ya. Dimez bet lavaret Guillaume Le Gall, diac'h an iliz marv bremañ, mais hag e blije dezhañ mont da zañsal bon mor e do skañv e rar quoi, hag penaos e veze bet anvet morse en iliz, hein, eus goude ar peizant quoi. Treglonou, non, La iliz, ouais, la iliz, ah, ya. Ah, Jacqueline Treglonou, mais naï un pauvre all. Hag en Aberac'h e oa ivez evel-just. Ya, c'est salle danse d'Aberac'h, Ah, ya. penn-se, ya. Hanter kant vloaz, quoi. Ya, ya. Mais